Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Dakemingna, anga na·simangna da·al 19 tarikna target-rangko namen ra·baha. Na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo, anga target-rangkoba on·angen. 19 tarikna mo, 19 tarik, ja 8 aro 2026. Da·alde game kotoniba kal·na gita nama aro target-rangba nama. Uni gimin na·simang da·alde hit ka·e kal·bone. Anga na·simangna da·alni target ba gutirangko, house aro ending gutiko 99% on·atenga. Uni gimin na·simang hit ka·e kal·bone. Dakemingna bang·a manden ia channel-niko bang·an object ka·enga, reject ka·enga. Garochi aganbo inemingna comment ka·giparang bang·a. Anga na·simangna Garochin video-kode tarienga, indiba iano auto voice-rang ong·engakon, uko na·simang check ka·bone. Setting-rango na·simang click ka·emingna mijangni skia gita original gipao na·simang click ka·emingna nina gita man·gen ne. Anga Garochin tarienga namen. Indiba basakobade ian auto track-rang ong·ani gimin, gipin ku·sikrangchi translate ong·aia mo. Uni gimin na·simang an·tangtanganikode select ka·e nina gita man·aia. Uni gimin na·simang setting-o click ka·emingna, uan language gipao click ka·emingna, uno original gipao na·simang click ka·emingna nina gita man·gen. Mijanga na·simangna bang·a complain ka·ani giminan ia video-koba skiatjokne. De, da·ode mijalni angni target-rangde success ong·jaha. Mijalni FR-ara 62-ko kal·a. 62, dakemingna SR-ode 68, 6 house-nikon FR aro SR-oba kal·a mo, ge·gni. Dakemingna da·alde kal·na gitade namen chance nama, angni game code gita aro angni target gitaba melia. Da·ode iako plus ka·genchim ong·ode 8 ong·enga house line. Iako plus ka·genchim ong·ode 14 mo. Ia house-ora 8 ong·enga, ending-ora iako plus ka·genchim ong·ode 14. Na·simang house aro ending ra·nako ong·ode single single ne. Single single house aro ending. Uni gimin na·simang iako house aro ending kal·bone, target namen namenga. 8 house-ko na·simang kal·bo aro 4 ending-ko kal·bo. Andakemingna gutikoba na·simang tarimingna kal·na gita man·aigen, indiba house aro ending-de na·simang bang·a bang·gijade kal·telbo, na·simangna anga chance-ko on·atenga ne. Bang·a bang·gijade na·simang 8 house-ko kal·bo aro 4 ending-ko kal·bo. House ong·ja ong·ode ending-de re·baani namen chance namenga. 8 house-ko na·simang 50-rang dake ra·bo. Aro ending-koba na·simang 4 ending-ko 50-rang dake ra·bo. Indiba jeming baksa na·simang house aro ending baksaba gutikoba na·simang tariemingna kal·na gita man·gen ne. Aro intano na·simang game code-koba niangbo, game code-oba namen target nama. Angni formula-ming aro game code-ming da·alde same number ong·a ne. De, da·ode anga na·simangna 19 tarikna house aro ending-ko na·simangna on·angchengna ne. House-ara ong·jok 2 house aro 7 house. Andakemingna ending-ara 9 ending aro 4 ending. Da·ode na·simang ianiko house aro ending-oniko gutiko tariemingna kal·bone. Gutiko tariemingna kal·bo. Skanggipa 94, 49 kal·bone. Andakemingna 27, 72, 29, 92, 24, 42, 79, 97, 74, 47 ne. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta pulta dake normal-o kal·bo. Ia house aro ending-niko ne. De, da·ode na·simang iarangko screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Uni ja·mano chatni gutiko bang·gija on·angemna game code-rangko na·simangna on·atna. Direct number-na na·simangna mingbri gutiko ra·baha, direct number-nikoba na·simang hit ka·emingna kal·aibone. 48, 02, 94, 84. Iakode anga na·simangna ulta ka·e on·atengjok. Bang·a manden ulta ka·rongjamo. Anga na·simangna aganjringenga number kal·engon na·simang ulta ka·ede kal·telbo inemingna. Uni gimin da·alde anga ulta ka·e on·atenga. Bang·a manden personal kal·giparangba aro an·tangtang kal·giparangba ulta ka·rongja. Ulta ka·ronggija kal·ani gimin mitamde sienga mo. Uni gimin number-kode ulta pulta dakede kal·na gita nangaia. Iarangko na·simang hit ka·e kal·bo. Mingbri guti, minggnikosan na·simang ulta ka·na gita nangaignok, mingsakode anga na·simangna ulta ka·e on·atengjokne. Ulta pulta dake kal·e nina gita nanggen. Da·ode hit number-ko on·atna. Hit number-na minggittam gutiko anga na·simangna ra·baha. Hit number-ara ong·jok 11, 72 aro 85 ne. Iarangko na·simang ulta pulta dake kal·bo aro kal·engon na·simang nigrikemingna hit ka·e kal·bo. Aro ultade kal·telbo ne, ultade na·simang kal·telbo. De, da·ode na·simang iarangko screenshot ka·e ra·emingna ulta pulta dake na·simang kal·bo. Da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·emingna game code-ko na·simangna on·anggen ne. 44 into 34, 30 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 1496 ne. 8, 4 aro 0. Da·alde chatni guti game code gimikan apsan ong·angaia. Na·simang 14, 96-ko kal·bo, 84 aro 40. Iarangko na·simang chatni gutikoba kal·e nina gita man·gen ne. Ulta ka·gija na·simang kal·genchim ong·ode, chatni gutikode direct kal·ataibo. Kal·gijaba ru·utengaha chatni gutiko, uni gimin na·simang da·alde kal·e nibo ne. De, da·ode anga na·simangna game code-ko on·angna, na·simang check ka·bo game code-onikoba, mijalba game code-oniko kal·ja, da·alde chance namenga kal·na gita. FR-ora 62 mo, 62. 6 house, 2 ending. 6 nokko kal·genchim ong·ode, 8 nokko kal·ronga ne. 2 ending-ko kal·genchim ong·ode, 4 ending aro 5 ending. Da·alde namen chance nama, maina kal·na gita bang·ja. Single house na·simang ra·nakode, ending ra·nakode, 4 aro 5. Ianiko na·simang gutikoba tariemna kal·bo, 45, 54, 84 aro 85. Iarangko na·simang gutiko tariemna kal·bo ne. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.